Laisu ka toh do he tuni. Ka pu pu, macha ka pu pu. Lim kap ma nahung ham? Ha? Lim kap ma nahung ta? Nahung nai pu. Nahung nai ha na chi gon ha. Thakon ho ve. Thakon ho ve. Oi, ang vet he. Pongam hu. Tu jingkah hi job card vlog kibol ahi ta. Akilep tam ji behseh in. Phaten bol lo, phaten bol lo. Pi sei nom ne a. Nang a chong kidet e. Pi sei nom ne mo. Phaten tha kon ni phaten a to de. Le ta hapta thum lang kitong ta job card ang lut lo. Job card lut de hi Modi na do. It is. Asai. Apo la thu la le dan dan chu. Chamcha chu. Amul i vat na va khu. Amul a, a choi ai choi sa va ka ha du sim lo. Vlogging, vlogging. Guys, ka bol bol uvin lang hin ka vah dan ei te keu a. Delhi pa. Eh, vah mang ne te. Gam le gu he ran dan. Oh, lang pe a gu. Ahi, kan vahna. Chan hi kan vahna. Ko ji ko thakhat na pan khom u. Ete ni bo ke ong. Ka zop tha kun hi. Ai, na to chai vin. Kilal ma ma hi a. In lama ka kile kit ta vin a hi. Boinu. Boinu. Oh, boinu. Num ham ham. Ina sai na ma to jang ka zop tha kun chu. Ke ong. Son. Media ho kha hong e. Oh, gai te te ni. Media ho kha hong e, pi na sei num am son. Hello guys. Ai, khudang job card gong kha lo kyo khu hi. Ka kho yang ka lai chim deu ta ha. Sum la kimu kha lo. Sum la kimu kha mo mo lo. Tua hi hapta li na hi te. Pau ni ana ata be be ka lunghang do hi te. Ni le, kun deng ni kisik. Natoh na hi guys, tu ka sa mo mo. Thursday ni le kun deng ni kisau. Hala em. Lo khat na. Ko ni na.